¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Un saludo muy especial para todos los que van a ver este video. Acá con un XP 60. Estos sonidos los trae el XP 80, el XP 50, el XP 30 y se pueden mejorar también. Vamos a encender el teclado. Ahí encendió el teclado. Y nos vamos a ir al banco C del programa. Ahí entramos. El sonido número 55 es el que quiero mejorar, ya que se escucha bastante débil o como que le hace falta algo. Y lo vamos a tratar de mejorar un poco para aquellos que les sirva este video. Yo sé que lo van a utilizar. Entonces entramos al F2, luego nos vamos a F6 y nos tira acá donde están los sonidos. Por cierto, este trae activados los 4 sonidos, que son estos que están acá, estos 4 que están acá. Entonces lo que vamos a hacer acá es que vamos a levantarle la potencia al sonido. Le vamos a activar los 4, le vamos a poner +6. Ahí estoy corriendo con este y estoy dándole vuelta, subiéndole con la ruedita, y corremos otro. Para aquellos que no pueden usar este piano, ahí lo pusimos a +6 los 4. Ya subió de volumen. Ahora nos vamos a F4. Entramos acá con el F4 y nos vamos hacia abajo. Acá donde está el número 30, los 4 30 que están acá, esto lo vamos a poner a 10. Con los números siempre acá. Entonces nos corremos otro y lo ponemos a 10. Los 4 vamos a poner a 10. Ahí estamos. Como ustedes pueden ver, ya el sonido ya levantó. Y de ahí nos vamos a F5 y nos tira esa carpeta. Entonces con el F6 le damos un toque y de ahí con estos buscamos, con estos botoncitos de acá, le damos para acá donde está, y le volvemos a dar F6 y ya nos tira esto que están viendo ustedes acá. Acá le vamos a dar a +7 el primero, y a este lo vamos a poner en -7. Ahí. Este lo vamos a subir a +7 también. Ahí. Y este lo bajamos a -7. Entonces ahí está. Ahí tiene que quedar y ya el sonido ya quedó. Buen volumen y muy buena calidad, porque esa es la ventaja del XP 80, XP 60, de que los sonidos se pueden mejorar un montón. Sonidón, quedó calidad, para mí pues excelente. Entonces si nos gustó, pues le damos Utility, lo vamos a guardar, le damos acá donde dice Enter y nos pregunta dónde lo queremos guardar. Yo lo quiero guardar en el número 32. Acá está, pongo el 32 y le doy Enter. Ahí ustedes pueden ver que ahí está el número 32 y le doy F6 y me dice que tiene memoria protegida. Entonces yo desprotejo la memoria con esto siempre, le doy una vuelta hacia atrás y le doy Exit y le vuelvo a dar F6 y ahí me guardó en el user número 32 el sonido ya mejorado, porque si solo lo editamos o lo arreglamos y no lo guardamos, entonces el sonido se borra, ¿verdad? Entonces ahí está el sonido para aquellos que les gusta.
se escucha bastante bien para los que quieren algún sonido así de string. Este queda pero buenísimo para usarlo. Los invito también siempre a suscribirse a mi canal. Mi nombre es Gerson González, ahí estoy para servirles. Por ahí está mi número de teléfono también, por cualquier duda me pueden escribir y con todo gusto, si está a nuestro alcance, les podemos ayudar y apoyar en algo por ahí. Bendiciones para todos.